Bitki yıllar dolay bücetindän verilän finanslar etişmeer diil sade zamandaş tehnikaya, ama insannara kazanç paraları ödemää dä. Ama GRT kanalın jurnalistleri hep okadar ön davayı ilerletmää gagauz dilini, kulturasını hem gagauzların istoriyasını üüsek uurda aslıya çıkarêrlar, nışannadı gözledici sovedin başı Mihail Vlah. Biz savaştık, deyni bizi işitsin kuvetlär. Ani GRT kompaniya her zaman etişmeer para. Bizä hep bir vererlär azıcık, damnadêrlar biraz, ama isteerlär biz gözäl, kaliteli götürmää kompaniyanın işleri. Cümnä kompaniyasında enilik lääzım eski tehnikaylan baalı problemayı çözmää. Gözledici sovedin başı söledi, ani gelän yıla mutlaka lääzım televizionun hem radionun ilerlemesi için eni iş plannarı kurmaa. Kompaniyanın başı danıştı dolay kuvetlerä, ki 2023-cü yılda erideki bücettän zeedä para versinnär. Deyni bizi işitsin Halk Topluşu, Bakannık komiteti, ani bizä lääzım para hepsi te bu tehnikaya, eni tehnikaya. Ani bizä lääzım para modernizaţiya. Da bän duydum, bän gördüm, ani hem Halk Topluşu, hem Bakannık komiteti isteerlär bizä olmaa yardımcı. Paralarda bu olacek, biz istärdik 14,5 milion, bizim vardı bücettä, ama deputatlar kararladılar, şindi biz bu topluşlarda, şindi bücet açan kabledecek, onnar kararladılar iki soruş, 8 miliondan yapmaa 10 milion, hem tehnikaya yardımcı olmaa 2 miliondan taa yukarı. O çok bir üüsek iş olacek bütün bizim kompaniya. Çünkü bu yardımnan biz ölä götürecez işi, ani hepsi gagauzların yaşayannarı taa çok sevineceklär hem taa çok beeneceklär gagauz kompaniyayı. Studiyaların enilenmesi, yakışsın HD formata deyni, eni programaların peydalanması koyuldu neetä gelän yıla aslıya çıkarmaa. Biz kendimiz lääzım üüseltmää kendi programaları, biz lääzım büük uura koymaa, ani bizim eniletmää kompyuterleri, eniletmää her şeyi, ani bizdä olsun gözäl, kaliteli, açan gagauzlar ya da bütün dünnedän isteyeceklär bizi bakmaa, onnar lääzım sevinsinnär, ani var Gagauziyada bölä gözäl kompaniya nasıl GRT. Gözledici sovedin oturuşunda nışannadılar, ani yılın bitkisinädän, ki toplanılmış problemalar taa hızlı çözülsün deyni, iki sıra toplanaceklar. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT haberlär.